Siga Tabu vinaka. Noqu tale na kalougata ena yakavi nikua ena vuku ni lomalagi, meu gusu ni Kalou ena veikidavaki vei keda ena yakavi vinaka nikua. Ena Maciu ga na kena wase e 5 na tikina e 16. Me caudre vaka kina na nomudou rarama, me ra raica na tamata, ka raica na nomudou valavala dodonu na tamata kece ga, ka vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Vakavinavinakataki na Kalou na noda bula, vakauasivi na vanua ni veiqaravi voli kina, se tiko mai vale, se vanua cava ga. Vakavinavinakataka na Kalou ni caudre tale tiko ga kina vaka kina na noda rarama, kila ni da vakadinadinataka tiko kina ena gauna butobuto oqo na loloma ni Kalou vei ira kece ga na tamata. E noqu tiko kina na kalougata meu kidavaki kina na veimatavuvale ni sa dabe tiko ena yakavi nikua, o Pa, vinaka vakalevu, vaka tale ga kina o Mata Jone, kidavaka tale ga na matavuvale nei Tamai Talei, vaka tale ga kina na matavuvale nei Tinei Liaba kei ratou na gone. Mata Soni, vinaka vakalevu nomu rawa ni tolo tiko mai me mai vakarautaki na noda vanua ni soqoni ena veiyakavi. Kidavaka tale tiko ga na gone livaliva vei ira beka era na sema tiko mai. Vinaka. Au kidavaki ira tale tiko ga ena yakavi nikua. E dakuqu dabe tiko na tamata ni Kalou. Vinaka. Vinaka vakalevu Masta, vinaka vakalevu nomu solia tiko nomu gauna. Me gusudra na luve ni Kalou ena yakavi nikua meu kidavaki kemuni. Kila ni ko sara tu ga ko na rairai ki lomalagi. So na gauna da via raica me oso, io, da vakavinaka. Nodra na kalougata o ira na dabe, ke ra vosota mai na yakavi nikua, koya au via vakavinavinakataka kina na tamata ni Kalou. Ni rawa ni solia na gauna, na lako sara mai kina mai Viti, dua tani na inaki, io, vakavinaka ni sega ni cala na inaki ni Kalou, kena vakayagataki tu na solisoli kei na taledi me na vakatui tale tiko ga kina na cakacaka ni Kalou. Ni mani tiko, dua tiko noqu vosa ni veikidavaki, malumalumu sara, sa vaya na kena levu. Sere ga, na ika365, na Mo Yalododonu ka Dau Masu Ga. Ke sa kune sere qo, kerei keda. Sa na sere, sureti keda me loloma e dua na noda masu. Tamai keimami dau loloma, keimami tacake tale ena vakavinavinakataka na nomuni loloma levu keimami yacova tale mai na nomuni Siga Tabu. Vakavinavinakataki na nodra bula na luvemuni, keimami mai duavata, keimami lagata tiko na neimami sere ni vakavinavinakataka Turaga na nomuni Kalou dau vosota ka yalododonu vakaoti mo ni rawa ni lomani keimami na luvemuni. Nanumi ira era bera tiko mai, gole tiko beka mai gaunisala, so era tiko mai vale, na davodavo ni tauvimate. Ia vei keimami na tiko rawa na yakavi nikua, keimami sa vakabauta ni ko ni na vosa vei keimami. Vakalougatataka na nomuni tamata, koya e gusumuni na yakavi nikua, na veitukutuku ko ni sa vosa kina vua, me talou cake na bogi nikua, ni vakalougatataka Turaga, ni vakalevutaka na veika e tu vua me rawa ni dua nomuni tamata gusu caucaudre, kei na vakaoti na nomuni cakacaka me yacova na siga talei koya. Sa neimami gagadre oqo ena vukumuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena yakavi edai ni rawa ni da mai sota tale ena nona vale me da tomana sobu na veika eda sa raica tiko mai ena vica na bogi sa oti. Sota ni sega ni yaco na bogi na noda soqoni baleta na oga e a qaravi ena bogi. Au vakavinavinaka ni rawa ni da yaco kece mai na bogi nikua me da mai tomana na noda vuli. Na ulutaga me vaka na tukutuku eda sa rogoca tiko mai, ena vaka na siga i Noa, ena vaka tale ga kina na siga na lesu mai kina na Turaga. Era gunu, era na musumusuki me ra vakawati. Levu na ka e yaco, e dua na soqo ni vakamau e a oti kina na bogi. Levu kina na gunu, ka kece sara tale ga. Ia, e na ka sa yaco tiko ena vuravura nikua. Na ulutaga levu ko umani koto kina na ivalu ni yalewa vata kei na gata. Na gata e vitu tiko na uluna. Na yalewa na lotu me vaka sa matata tiko vei keda. Ia sa vakaraitaka na vitu na gauna me tekivu mai na were o Iteni me yacova sara ga na kena kau mai na koro tabu mai lomalagi. Na exist ka bula kina na yalewa ena veigauna taucoko ya, e valuti koya tiko na yalewa na gata. E laurai oqo ena Vakatakila na wase 12 na tikina e 4. Na yalewa e tu e matana na gata. Au koya. Na ivalu oqo e tekivu sara ga ena were o Iteni me lai yacova sara ga na lesu vurua mai, me lai yacova ni oti na yabaki e 1000 me sa kau mai na koro tabu. E tuvani ke na vitu na gauna e valuta kina na yalewa na gata. Oqo na imatai. Lako na were o Iteni, laki kauta tani na imatai ni uluna, e luvata na isulu ni yalododonu, e vakadabera na lotu lasu, ka ubi tu ena dina, ka soli mate me itaukei, me itokani tu ni tamata me yacova mai na gauna oqo. Ia na ka e cakava na imatai ni uluna. Karua ni uluna, a lako ena were, ena vosoti au, ni oti na waluvu. Oti na waluvu ena vuvale nei Noa. Vei kemuni yani tiko na bogi ni siga, e tara mai na vuvale nei Noa e dua na tamata a tubu mai kina. O koya qai kauta mai na system nei Papiloni. Baleta ya na itekitekivu kei Pepeli. The original of Babylon, e au Pepeli. Ra qai tawase na tamata me ra dui tawani vuravura, ni oti na gauna nei Noa, era sa kauta vata kei ira na system qo. Dina ga e qai lai veiveisau tu ga na yacadra, but e dua tu ga na ka era qarava tiko. Ya na ikarua ni uluna. Ikatolu ni uluna, au a tara na bogi ni siga Vukelulu, ya na nona lako na tevoro i Jerusalemi. Laki vakarusai na koro tabu. E sega ni vinakata na tevoro me exist ka bula tale tiko e dua na lotu se dua na matavakabauta i vuravura na gauna sa dabe kina na nona lotu mai na gauna ni karua ni ululigata. Qai raica o koya e dua na koro oqo e qaravi tu kina e dua na lotu, e a mai Jerusalemi. Koya qai vakayagataka na matanitu o Papiloni. Tawai Nepukanesa, lako lai varuta na koro oqo, vakama na koro, vakama na vale tabu, kauta na iyaya ni qaravi Kalou, kauta na tamata era kilikili me ra qai tomana cake na cakacaka oqo e Isireli, kauti ira vakadua i Kalitia. Lai veisautaki ira. Veisautaka na kedra, veisautaka na yacadra, veisautaka tale ga na nodra lotu. E a na ikatolu ni uluna. E a qai cakava. E a cakava o koya. Da raica na wase 2, na wase 1 sa vakaraitaka kina na nodratou bula na kai Jerusalemi, ni ra kau tiko mai ya, na mataqali bula cava era bulataka tiko mai. Sa kaya kina na tui, o ira qori me ra vakania na kakana ni tui. A kaya o Taniela, isa, la vinaka, vosoti keitou. O keitou me keitou kana ga mai na were. Na kakana e veisautaka na genes ni yagoda. E vinakati sara ga me veisau na genes ni yagodra. Veisau na yacadra. Qai saga me lai veisau na nodra lotu na wase 3. Me ra cuva ki na dua na matakau. E tolu na boy oqo ratou qai sega ni via cuva. Me yacova na wase 5. Gauna sa qai mai vakarusai kina o Papiloni ni sa volai na lalaga na minimini tikeli, na gauna era sa vakayagataka kina na iyaya tabu ni veiqaravi mai Jerusalemi, era sa mai vakaveitaliataka na tamata. Era vakasabusabutaka na iyau talei kei na iyau bibi ni qaravi Kalou. Ya na ka e cakava na ikatolu ni uluna. Nikua, e tou na tara na ikava ni uluna. Qo na ikava ni uluna. Na nona basika mai o Jisu Karisito ena iVola Tabu. Oti ya na bogi, na yakavi ni mataka, ke na tevoro, na nona saga me tarova. Tevoro e saga me tarova na nona vakacabo isoro o Jisu me kakua ni mate. Tevoro a sega ni vinakata me mate. Tevoro a sega ni vinakata me mate o Jisu. Dina ga ni ra lako tiko na tamata, ra kaila tiko me mate. Ia o koya na nona inaki dina me kakua ni mate. Qai lai vakayagataki rau na kaivesu, qai tukuna vei rau, dua vei rau, ke o sa Luve ni Kalou, vakabulai iko vata kei keirau. Ya na iotioti ni nona tarabu. Ia kani rau ni a qai fail. Baleta kevaka sega ni mate o Jisu, ke a sega na noda isoro. Koya e via tarova na cakacaka. E ya na ikava ni ululigata o kau na tara na bogi nikua. Ni mataka, gauna ni vuli ni oti ni vakasigalevu na ikalima ni ululigata. Ena rua na vuli au na tara na oti ni vakasigalevu ni mataka, na ikalima vata kei na ikaono ni ululigata. Meu sa na vakacavara kina na macawa oqo, o ratou na imatai ni ono na ulutaga ya. Ke o sega ni lako tiko mai na veibogi, e rawarawa sara nomu rawa ni muria. E tou sa biuta sara tu ga oqori vakayaloyalo. O keda eda sa tiko ena gauna ni veiliutaki ni ikaono ni ululigata. Ena ka au via sureti iko kina ni mataka mo kakua ni calata ni oti na vakasigalevu. E rua na ulutaga au na tara kina, na ikalima kei na ikaono. Oti ya sa qai lai dua na vakasama ni 10 ni Siga Tabu. Ya na noda program ni mataka. Ia ni bogi nikua, tou na raica na ikava ni ululigata. Na ikavitu ni ululigata, ni sa oti na yabaki e 1000. Tou na qai tara sara i muri ya. Ya na kena sa kau sobu mai na cava? Koro tabu. Sa qai mai qeavu kina vakadua na veivala rau sa saga tiko mai, mai vakawabokotaki vakadua i kea na gata. Ia na gauna oqo, e vaka au sa vakaraitaka ena bogi ni siga cava ya, tevoro sa 6000 na yabaki ni nona bula nikua. Oqo koya. Rau a se bula vata kei Atama. Rau bula vata kei Ivi. Qo e saga o koya me vakadaberi koya me kalou. E sa mai kalou tiko ena vuravura oqo. E sa saga o koya me rau tautauvata kei na cava? Kei na Kalou. Na nona intention o koya me rau tautauvata kei na Kalou. Taura na gauna oqo meu kidavaki kemudou na sa qai curu tiko mai. Smeli, vata kei na gone, vinaka vakalevu. Tiko tale ga qo na na neitou talatala soqosoqo lotu mai na neitou valenilotu. Tamai Nemani, vinaka ni yaco tale ga mai, kidavaki iko tale tiko ga ena bogi nikua. Vinaka vakalevu. Sa tomana sobu na noda vuli. Na tevoro e sega ni ka lasu. E sega tale ga ni talanoa buli. E dua na itukutuku dina. O koya sa 6000 vakacaca na yabaki ni nona bula nikua. O Atama vata kei Ivi rau a bula vata, o rau sa qele tu ni gauna oqo. Koya se bula tiko ga. Tau, John, kemudrau yabaki vata? A? Au via raici iko vaka drau via tautauvata toka vakalailai. E vakalailai ga. Okay. Mai na imatai ni ululigata sa mai taluva na isulu ni yalododonu. Na ikarua ni ululigata sa mai dabe na nona system na tevoro. Na ikatolu ni ululigata sa mai vakarusai o Jerusalemi, na yaya tabu ni qaravi Kalou. Ra vakawabokotaki tale ga na tamata ko ira dodonu me ra qai tutaka ka maroroya na lotu ena veigauna mai muri. Kila na ka e cakava tiko na tevoro, au kauta tiko mai oqo meu vakaraitaka vei keda na cakacaka kece e cakava tiko nikua na Kalou. Ya na vuna o ni raica na noda cauravou kei na goneyalewa era sega ni ono vakavinaka. Qo na ka e cakava tiko o koya, e sega ni vinakata me toso na lotu qo. E saga me vakawabokotaki ira tiko na tamata o ira nanumi me ra qai tutaka na lotu ena veigauna mai muri. Sa da raici keda qo, sa da qase tiko ga, se vakacava? Io, ia me da masulaka tiko ga. Na tevoro qo e cakava tiko. Na ikava ni ululigata ko na tara nikua, na nona saga na tevoro me mai tarova na veisorovaki nei Jisu. Ikalima ni ululigata na gauna ni Dark Age. Kena vakararawataki ira na tamata ni Kalou. Ikaono ni ululigata na One World Order, qo eda qai tara ena yakavi ni mataka. Eda sa tiko qo ena gauna ni vakataotioti, na gauna ni veiliutaki ni ikaono ni ululigata. Qo sa 2025. Kamikamica sara na vuli ya. Babylon is a man-made system of religion. A man-made. E sega ni God-made. Qo e man-made religion. Papiloni. E vaka au a tara vei kemudou na tiko i ke ena ikarua ni ululigata. Na gauna era sa qai mai disperse kina na tamata, me ra veilakoyaki, me ra tawai vuravura, era sa kauta na system kei Papiloni, ka ra sa laki tauyavutaka na nodra veimatanitu. A nomuni vosa na cina ki na yavaqu, ka na rarama ki na noqu cava. Paula e tukuna vaqo, me tiko ena lomamudou na yalo oqo, ka tiko tale ga vei cei? E a na vola i Paula vei ira na kai Filipai na wase e 2. Na ikava ni ululigata, na nona mai valuti Jisu me qaravi koya, ka beitaki koya, ka saga me tarova na nona veisorovaki na Karisito. E a na ulutaga tou na tara ena bogi nikua. O koya ni sa itovo vata kei na Kalou, sa sega ni vakasama ni sa butako, ni sa vakatovo tani kei na Kalou, a sa vakadravudravuataki koya, ka kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi, a sa caka me tautauvata kei na cava? Ia ni sa kune ni sa itovo vata kei na tamata, sa qai vakamalumalumutaki koya, a sa talairawarawa me mate, io me mate ena kauveilatai. E vakaraitaka tiko oqo ni o koya e a lako mai me mai mate. Ia na gaunisala ni nona mate e rui vakaloloma. Ke me a lako tu ga mai, mai mate ga vakavinaka, e vinaka vei keda. Ia na gaunisala e tara me lai yacova na nona mate, kaya kina o Aisea, na weni kei na kuita eda sa vakacava? Io. E kanakana kuita, vakararawataki. E sa dua na veivakamatei sa vakadomobula sara. O koya oqo sa vakalevulevui koya cake kina na Kalou. A sa solia vua e dua na yaca me uasivi cake ena yaca kece ga. Me tekiduru kina na yaca i Jisu na duru vakayadua ga mai vei? Kei cei? Kei vei tale? Me vakatusa tale ga na yame kece ga. Koya ga tiko na yame yani me vakatusa oqo. Ni sa Turaga ko cei? Me vakarokorokotaki kina na Kalou na Tamada. Kemudou na turaga kei na marama, o Jisu e sega vakadua ni bau veisau. Mai na ivakatekivu, gauna oqo, me yacova na nona veigauna mai muri. E sega vakadua ni bau veisau o Jisu. Dua tu ga. Keda ga na tamata, e evolve tiko na noda bula, ka da attach-taki keda na draki ni gauna eda bula kina, ka da veisautaki keda na kena draki ni gauna. Ia na lotu e sega ni dodonu me vaka oya. Na lotu e dua tu ga. Se vavei? Vinaka vakalevu. Qo. A sa tu ena mata ni yalewa na cava? gata levu. A sa tu ena mata ni yalewa na gata levu. O koya na gata damudamu ka vitu na uluna. Nikua eda na raica na iVola Tabu, na ivola Vakatakila kei na ivola i Taniela. Au na lesuva tale na timeline oya. The prophetic battle in the Hebrew kai. Na Hebrew kai, vakamacalataka tiko beka ena bogi na Hebrew kai. Qo, na bogi ni siga ya. Qo na timeline kei vuravura. Matai ni ulu ni gata, karua ni ulu ni gata. Rau ta isau ena Hebrew kai. Qai tarava yani na waluvu vata kei na lesu vakarua mai. Qo. Sa qai tarava yani na ikarua ni uluna vata kei na ikaono ni uluna. Qo. Qai tarava yani na ikatolu ni ulu ni gata vata kei na ikava, na ikalima ni ulu ni gata. Sa qai tiko donu i loma o Jisu Karisito. O koya na main thing ena Hebrew kai. Ni ra vulica o ira Jiu, ni ra vulica na iVola Tabu, era vakayagataka na system qo. Era na main, na ka dina ko tiko i loma. Ni o raica tale ga na ivola ni Vakatakila na wase 12, ke dua na gauna au na qai vakamacalataka vei keda. E koya na structure ni volai na Revelation 12, e volai toka ena Hebrew kai. A kena center duadua na tikina e 11. Era sa sega ni taleitaka na nodra bula, ia era sa cava? Bole mate ga. Sa vinaka. Na ikava ni ulu ni gata. Tou na raica tiko na veitikina oqo. E vakayagataka na matanitu o Roma kei na lotu vakaJiu me vakarautaki Karisito na Luve ni Kalou ena kauveilatai, me rawa ni soro kina, me datuvu o Jisu, me sa kua. Kila na vosa a cavuta o koya ena qaqa ni nona masu. Tamaqu, ke rawarawa me kau tani vei au na bilo oqo, ia me kakua ni yaco na cava? Me yaco ga na cava? O koya a bula mai, e bula i vuravura me mai mate. Talai koya mo tamana, o iko na lai mate. Ena vuku ni dredre kei na ka e sotava ka lako curuma, sa laki dredre kina vua me colata na kauveilatai ya. A saga na nona gauna ena sucu kina, e yacova sara na tamata bula me tarova na nona veisorovaki. Se qai sucu sara ga, sa saga na tevoro e vakamatei koya. E kila tiko na tevoro o cei o Jisu. Oqo na nodra isoro na ka e vuravura. So left, right and center, sa saga o koya me kidomoki koya koso, me kakua ni yaco me isoro ni tamata. E vakayagataki ira na wekana, e vakayagataka na tui, e vakayagataki Eroti, e vakayagataka na bete levu, e vakayagataka na nona itokani Jutasa, kei ira na veimatanitu e veiliutaki, e vakayagataki ira tale ga na lewe vuqa. Tou na raica tiko qo na Maciu wase 2 kei na Luke wase 23. Ena Vakatakila 12 tikina e 4 tukuna, ena kania sara na luvena sa qai sucu mai. E ya na ka e saga o koya. Na wase 12 tikina e 5, a sa vakasucuma ko koya na gone tagane sa lesi me lewai ira na cava? Tu kece ga ena ititoko kaukamea. Rogoca vakavinaka, o ka qo, au a sa tara oti na imatai ni ulu ni gata, ni o koya a tu mai vei? Lomalagi, o koya e vinakata na veiliutaki qo. Koya e vinakata me nona na lewa. Qai mai raica o koya na wase 12, a sa vakasucuma na gone tagane, a sa lesi me lewai ira na cava? Veimatanitu kece ga ena ititoko kaukamea. Koya na ka e vinakata o koya, sa raica o koya ni na soli vua na gone qo. Ya na vuna e saga kina o koya me kidomoki koya. Da raica mada na sucu nei Jisu. Mai na tu i cake sara. O ira na dau rai mate ni lomalagi, o ira qo na anthropos. Kila, dua na tamata a digitaki, a kacivi me tama ni vakabauta, o cei? O Eparama. O Eparama era tu na nona kawa. Tou na vakarau raica ena bogi nikua. O ira qo na anthropos, o ira sara ga qo na kawa nei Eparama. O ira na dau rai matanitu, mate ni lomalagi. Era lako mai vei? Na tu i cake, they come from the east. They come from the east. O Jisu, o koya e tiko voli ga e Jerusalemi. Na vanua era tiko kina na Isireli. But for these people, they live in the other side. Qo na kedra italanoa. O ira na anthropos, o ira na dau rai mate ni lomalagi. Na Vakatekivu na wase 25. Au sa na wilika mai na tikina e 1 me yacova na tikina e 5. A sa laki vakawati tale ko Eparama, ia na yaca ni yalewa na watina ko Ketura. A sa luvedrau ko Simirani, Jokisani, Mitani, kei Mitiani, kei Isipaki, kei Sua. Ia na luve i Jokisani ko Sipa, kei Titana. Ia na luve i Titana era tagane ko Asuri, Letusi, kei Leumi. Ia na luve i Mitiani era tagane ko Ifa, kei Iferi, kei Enoke, kei Apaita kei Elitea. Ko ira kece oqo na luve i cei? Sa mai mate o Sera. Sa qai vakawati tale o Eparama qai watina o Ketura. Oqo ira kece na luvena vei Ketura. A sa solia ko Eparama na nona ka kece ga vei cei? Aisake, baleta o Aisake e luve ni vakamau. O Aisake na tinana o Sera. Ia sa mate o Sera, sa bula tu o Aisake, sa tu tale ga na luve i Eka. O cei na luve i Eka? O Isimeli. Sa ratou qai sucu na gone kece oqo, e ono na gone. Ratou e ono na luve i Eparama vei Ketura, era sa qai mai susu vata tu. Sa qai rairai na Kalou vei Aisake, vei Eparama. A qai tukuna vaqo o koya, a sa solia ko Eparama na nona ka kece ga vei Aisake. Na will kece nei Aisake. Ia vei ira na luvedratou na watina lalai, a sa solia eso na ka ni loloma, so na gift. Solia kina o Eparama. Ka talai ira tani mai vei Aisake na luvena, ka vaka ki vei? O ira oqo era a lako i na tu i cake. Kaya na Kalou vei Eparama, Eparama, qo o Aisake me tiko i ke, o iratou kece na gone oqori, kauti ira ina east. Sa ra qai kau ki na vanua vaka-Isiti. Ko na Isiti gona oqo ko ra lako mai kina na anthropos. O ira na anthropos, o ira na dau rai mata ni lomalagi. Donumaka tiko na gauna mai sucu kina o Jisu. O Jisu e sucu tiko ena family nei Isireli. Ia o ratou na family qo o ratou tu tani mai. Ratou tiko mai na east. Qo na kawa nei Isimeli. Wase 25 tikina e 12. Ia oqo na kawa i Isimeli na luvedrau ko Eparama kei cei? Na yalewa ni Ijipita, na vada i Sera. Ia na yacadra na luve i Isimeli era tagane, na yacadra me vaka na nodra veimataqali. Na ulumatua i Isimeli, taura na ligamu. Nomu qaqalo, vakarau wilika. Lobika. Niu sa cavuta ni lobika. Ko Nepeioci, kei Kitari, kei Atipieli, kei Mipisami, kei Misima, kei Tuma, kei Masa, kei Etari, kei Tima, kei Jeturi, kei Nefisi, vata kei cei? E vica? O kila tiko ni 12 na yavusa i Isimeli? Tautauvata ga na yavusa i Aisake. Jekope e 12 tale ga. O gone qo e 12 tale ga na yavusa e tiko vua. A raica. O ira qo na kawa ni Kalou. Dau vuqa na gauna eda dau beci ira tu na Muslim. Ke o lako vakatitobu ena iVola Tabu, o na kele ki raica na cava e vakatara kina na Kalou me ra bula kina o ira oqo, me ra tiko nikua. Qo na vuna. O ira oqo era lai susu tani mai. Raica o Jisu e susu tiko i Isireli. Donumaka na gauna vakarau sucu o Jisu, o ratou oqo ratou tiko mai vei? O ratou tiko mai na East. Era sega ni kila na tiko vata kei Ia o ratou na tiko mai vakayawa, ratou kila tiko. So these people are people of God. Sa raica, sa raica. Rogoca. Na Aisea wase 60. Ta cake ka rai voli. Ko ira kece era sa soqoni vata, era sa lako mai vei iko, na luvemu tagane, era lako vakayawa mai. Kei ira na luvemu yalewa era roqoti mai, ko na qai raica ka vakamarautaki, ia na lomamu ena vakacegu ka vakalevutaki. Ni na vakalesui mai vei iko na cava? Kamunaga ni wasawasa. Ia na iyau ni veimatanitu era na rawa mai vei iko. A qele ni kameli ena lako levu mai vei cei? Na luve ni kameli mai vei? O cei? O Mitiani. Qo na luve i Ketura vata kei Eparama. Kei Ifa na makubudrau. Ko ira kece mai Sipa na makubuna tale ga. Era na lako mai, era na kauta mai na cava soti? Kei na cava? O ira qo era kauta mai na ka mai vinaka kei na koula, era kauta i vei? Kila ni ra kauta vei Jisu na gauna e sucu kina? Sa ira qo. Ia o ratou na tiko vata kei Jisu, era reject-taki Jisu. Rogoca. Era kauta mai na koula kei na ka boi vinaka, ka ra vakacaucautaki Jiova ena nodra itukutuku vinaka. A qele ni sipi kece ga mai Kitari. Qo ratou na luve i Ketura qo. Ena vakasoqoni mai me nomu na sipi tagane ni Nepeioci. Era na luve i Isimeli. Era na qaravi iko, era na cabeta ni ra sa vinakata na nomu icabocabo ni soro. Era sa kila na dau vakatawa manumanu mai veikau ni sa na vakarau sucu e dua na iVakabula. They know it. O Isireli e sega ni ra ciqomi rau na nodrau kerekere me ra vakaicilitaki. Ena gauna vata oqo, ena gauna ni lewa nei Augustus Caesar, e volai na ivola ni Vakatekivu, na ivola i Maciu. Solia kina o Augustus Caesar e dua na lewa me tarai e dua na census, na iwiliwili ni lewe ni vanua taucoko e vuravura. Sa qai tukuna o koya na tamata taucoko me lako ki na vanua e vola kawa bula kina, me qai laki wiliki mai kina na kena iwiliwili. A cavutu kina o Josefa, baleta ni o koya e volai e Peceliema. Kauta kina na watina o Meri ni sa tiko bibi voli. Rau taubale tu i gaunisala, vodo tu ena asa. Qori o rau. Rau tukituki ena loma ni vale taucoko, na veivalevale kece mai Peceliema. Rau kerekere, ke rawa ni rau vakaicili i loma. Ni ra kece na veikorokoro vaka oqo era kila ni sa tau na lewa oqo, era kila o ira na tamata na kai ke era tu tani, ira na lako mai. Era sa qai vakayagataka na bogi ya me ra vaqara ilavo kina, me ra sauma na nodra mai tiko. O rau na veiwatini qo, o rau dravudravua, sega ni dua na ka e tu vei rau. Reject-taki mai na imatai ni vuvale. Kei na kena ikarua, kei na kena ikatolu, kei na kena ikava. Veivuvale taucoko mai Peceliema rau tukia. Rau sa mai tukia na iotioti ni vuvale. Sa qai kaya mai na turaga na taukei ni vale qo, dua na vale tiko sara mai ya. Sa tiko na sauka ni koro. Dua toka na kena cina tabucagi lailai. Drau lai raica mada na vale ya. Ka ni kurabui ni rau curu yani, era sinai tu i loma na manumanu. Era sa vagalalataka na kedra kakana na bogi ya. Era sa kila, qo na gone yalataki sa mai sucu qo. Era sacrifice-taka vakadua na kedra kakana. How did this animal knew? Era kila vakacava na manumanu? Nanuma tiko na gauna nei Noa, ena ikatolu, na karua ni uluigata. O cei era vakabulai? O cei era vakabulai? This is payback time. Era sauma lesu na manumanu na ka a caka vei ira mai na gauna ya. Sa qai sacrifice-taka na kedra. Sa qai mai sucu kina na gone yalataki. Qori. Era wadra kece tu na manumanu. Sacrifice-taka me mai sucu i ke na gone qo. Me yacova ni ratou lako mai, era sa mai lesu na manumanu. Era sauma lesu na manumanu na vinaka kei na loloma ni Kalou ena gauna ni walu. Ia o ira na weka i Jisu dina, o ira na Isireli, era reject-taka na vuvale qo. Era sega ni kila na parofisai. Vola o Maika, isa Peceliema, o sa sega ni lailai sobu e Efiraca. Efiraca Peceliema, o sega ni lailai sobu e Juta. Mai vei iko ena tu mai kina e dua na iVakabula. Sa vola tu na iVola Tabu. Na Veiyalayalati Makawa sa matata tu. But when the time comes, era lecava tu. E vaka sara tale ga kina na iotioti ni gauna oqo. Sa kaya tiko o Jisu ni na lesu mai. Dou na raica qo, dou na raica qo, dou na raica qo. Vakarau na tamata. Ia ni gauna e yaco mai kina, many of us will not be prepared. Vaka sara ga qo. Tou sa mai raica na anthropos. Sa ra kauta mai na mura, na ka boi vinaka. Era sa mai tauca. Sasaga na tevoro ena bogi qo, ni ratou sa lako mai na tamata vuku vei Eroti. Kevaka o dou sa laki raica, dou cava? Dou lesu tale mai. Mai tukuna vei au meu lako tale ga yani. Ia sa kila tu na Kalou na ka kece ya. Qai ratou vakanadaku na lala qase qo. Sa lako mai na agilosi vei rau na bogi ya. Kauta na gone vata kei na tinana i Ijipita sara. Ni raica o Isireli a susu mai Ijipita ena gauna nei Josefa. Tara rawa? O Isireli ya e yalewa susu mai Ijipita. A cava nodra vica vata na drau na yabaki era tiko mai kea, sa ra qai lai kau mai me ra kau i vei? Kenani. E vaka sara tale ga kina oqo. O Jisu na gauna me tevu vakarau tekivu na nona veiqaravi, e lai susu mai Ijipita. Qo. Sasaga na tevoro, rau sa cavu tu ko dro ki Ijipita Ena lewa ni Kalou. Au taro mada vei kemudou na marama oqo. Na, o iko ni lai vakasucu vei iratou na luvemu, o vodo na cava? Motoka. Valenibula. Kemudrau na marama drau toka i muri. Drau taubale se drau vodo na qasita? O Jisu e vodo na asa. O Meri e vodo na asa. Sukusukura. Sa bibi voli, nona vula, sa vula ciwa tiko. Sukusukura. Keitou na gauna oqo, o lai davo i vei? Kau se meteresi? Io koya. Meteresi co. Au sa wilika oti na vola i Paula vei ira na kai Filipai. A sa kauta vua na itovo ni tamata dravudravua. A sa vakamalumalumutaki koya me mate, me mate ena kauveilatai. Na ka kece ga e lolovira ena bula oqo, e a lako curuma mai o Jisu na gauna ni nona tubu. Baleta ni o koya a kau mai me mai vakacabori me isoro. Qo na gaunisala tara na Kalou, digitaka na Kalou me muria cake mai. Sega ni dua vei kemuni na marama oqo e vodo na qasita me cicivaki i valenibula. Kemuni sa vodo motoka, o koya e a vodo ena dua na asa, sukusukura na cabe siro, cabe siro. Ia. Qai lai sucu na vanua e sucu kina. Kemuni davo na meteresi vinaka. Rogoca. Sa mai cakava kece o koya, sa lako curuma kece mai ya. Na dredre kece ya sa lako curuma mai. Ena gauna ena cakava tiko kina na ka dredre ya, sega ni yali vakadua na tevoro. Na nona sasaga me vakabokotaki koya, me vakamatei koya ka vakarusai koya. Me yacova na nona sa mai papitaiso. Nona papitaiso oti na Luke wase 4, ia ni sa sinai ko Jisu ena Yalo Tabu. A sa lesu tale mai na Joritani, a sa kauti koya na Yalo Tabu ki na loma ni veikau. A sa dau veretaki koya na tevoro ka bogi vica? Sega ni cegu na tevoro. Saga tiko ga, saga tiko ga. Na cava na nona inaki na tevoro? E saga me tarova na nona vakacabo isoro. Saga me tarova na nona vakacabo isoro. A sa sega na ka e kania ko koya ena veisiga koya, ia ni sa oti sa qai via kana. A sa kaya na tevoro ki vei koya, kevaka ko sa Luve ni Kalou. Kevaka ko sa cava? Luve ni Kalou. Qo na nona vosa na tevoro. Na vosa ni tevoro qo e a rogo ena loma ni vale ni veilewai. Ena bogi a veilewaitaki kina o Jisu, na bogi ni Lotulevu me mate ni Siga Vakaraubuka. A rogo kina na domo tale ga qo, kevaka ko sa Luve ni Kalou dina. E a rogo mai na kauveilatai ni sa vakarau ciba. Ke o sa Luve ni Kalou dina. Three times. Na nona saga na tevoro me eliminate-taki Jisu, me soro kina, me datuvu, me kakua ni solia na nona bula. Tukuna vaqo o koya, vukica buli madrai me cava? Me vukica na vatu me ibuli madrai. Eda dau temaki ena kakana. E dina? Jisu sa temaki oti kina e sa qaqa. Na gauna sara ga oqo, na lotu ni Kavitu lesu vakarua mai, qo na veitemaki kaukauwa duadua. Baleta na vegetarian diet. Sa dodonu me eliminate na noda teveli na kakana lewe ni manumanu. Keda sega ga. Jisu a rau lai vakamatei. Ena vaka sara tale ga kina ni vakarau me lesu mai o Jisu. Qo na issue ena veivosakitaki vakalevu ena loma ni lotu qo. Lelevu vei keda na loma ni lotu qo eda saqata ka coqa na itukutuku ni tiko bulabula. Io se sega? Nanuma tiko, qo na ka e yaco vei Jisu. Qo, a sa vosa ko Jisu ka sa volai ena sega ni bula na tamata ena cava? Nanuma tiko, Jisu ni gauna e sauma kina na nona vosa vua na tevoro, e vakayagataka na vosa oqo, sa volai. It is written. It is written. O keda meda dau refer ki na iVola Tabu ena veigauna kece. Meda dau vakataroga ke dua e veicoqacoqa vata kei iko, refer ga ki na iVola Tabu. Baleta qori e cakacaka na tevoro. Temaki ena iyau, a sa tuberi koya na tevoro ki na dua na ulunivanua cecere. A sa vakaraitaka vei koya vakasauri sara na veimatanitu kece ga e vuravura. Sa qai kaya na tevoro ki vei koya, a sa lewa na ka kece ga oqori, kau na solia vei iko, kei na kedra iukuuku tale ga. Ni sa soli vei au, ia kau na solia vei iko yadua kau sa via solia kina. Ia kevaka ko na vakarokoroko wale ga vei au, ena nomu na ka kece qori. A nei Jiova ko cei? Kei na cava soti? All this belongs to man, belongs to God. E vaka sara ga na ka a cakava vei rau o Ivi kei Atama. Na kau kece ga oqo era vinaka tu. E au mada ga oqo kania tiko oqo. E mataqali vata sara ga oqo na ka a cakava na tevoro. Qori, sa qai kaya na tevoro ki vei koya, a lewa ni ka kece ga oqori kau na solia vei iko. Kei na kedra iukuuku tale ga, ni sa volai, ni sa soli vei au, ia kau na solia vei iko e yadua kau sa via solia kina. Ia kevaka wale ga mo cava? All you have to do is just worship me. Worship. Eda na temaki na tamata ena noda vakarokoroko. Revelation 14. Vakarokoroko. Temaki ena iyau. A sa vosa ko Jisu ka kaya, mo lako tani ki dakuqu cava? Baleta. Lesu tale o koya ena iVola Tabu. Sa volai, mo vakarokoroko vei Jiova na nomu Kalou, ia mo qaravi koya duadua ga. Sega ni cegu na tevoro. Temaki me qarava na tevoro. A sa kauti koya ki Jerusalemi ka vakatiki koya na tabavale ni soro. A sa kaya vua, kevaka ko sa Luve ni Kalou, se baci cavuti tale. Matai ni veitemaki e cavuta kina, kevaka o sa Luve ni Kalou. Katolu ni veitemaki oqo cavuta tale, kevaka ko sa Luve ni Kalou. Mai na kauveilatai e cavuti tale kina, kevaka ko sa Luve ni Kalou. Vale ni veilewai e cavuti kina, kevaka ko sa Luve ni Kalou. Ena vakaroti ira na nona agilosi ko koya ena vukumu. Tevoro sa lai vakayagataka na vosa oqo, ni wilika na vosa damudamu, 2, 3. Sa lesu tale o koya i ke. The devil will use the words me temaki iko kina ena iotioti ni gauna oqo. E a na vuna, ke qai lailai na nomu vulica na vosa ni Kalou, se sega mada ga ni o dau wili Vola Tabu, dua na vakaloloma levu ena tu vei iko. O na sega ni kila na cava e volai, na cava e sega ni volai. Baleta na tevoro ena temaki keda ena iotioti ni gauna oqo, ena temaki keda sara ga ena vosa ni Kalou. Baleta tukuna oqo, ni sa volai, ena vakaroti ira na nona agilosi ko koya ena vukumu, me ra maroroi iko. Ia era na keveti iko ena ligadra, de dua na siga sa tavutu kina na yavamu ena vatu. Na tevoro ena vakayagataka ya. Ke sa qai kauta mai na tevoro me qai vakayagataka tale na vosa ni Kalou, e levu. Qara mada ena cava? Kei na cava? Tukutuku, kevaka era sa sega ni vosa me vaka na vosa ni rarama e rua oqo, e sega vei ira na ka dina. Sa sega ni gauna rawarawa oqo na soqoni ni revival. Mo da dui dikevi keda tale mada se how do we stand before God daily. Eda wilika tiko na vosa ni Kalou, eda vakararavi tiko kina, sega. Temaki me vakarokoroko vua na tevoro. Sa qai vosa o Jisu kaya, mo lako tani ki dakuqu Setani. Ni sa volai, mo vakarokoroko vei Jiova na nomu Kalou, ia mo qaravi koya duadua ga. A sa vosa ko Jisu ka kaya vua, sa kainaki, mo kakua ni vakatovolea vakaca na nomu Kalou ko Jiova. Ia ni sa vakaotia kece ga na dauvere na tevoro, sa cava? Sa lako tani vua ka yacova e dua na gauna. A kila o koya au sa fail. Fail na gauna e gone kina me sagai me vakamatea. Fail na gauna e papitaiso tiko, graduate sara tu ga o Jisu. Oti na nona graduation, me sa qai oti na nona papitaiso, kauti koya sara na tevoro lai test-taki koya. E qaqa tale o Jisu. Na nona bula, e bula ni dau cava? Bula ni dau masu. Au via volai keda na lewe ni lotu. Ke dua na ka e dodonu mo cakava, revival e rau salavata kei na yalo ni dau masu. Dau masu. Nona bula ni veivakavulici, veivakabulai, veikauwaitaki, kei na bula ni yalololoma. Dau nodra itokani sara na tu e ra. O ira tamata vakaloloma. Lai nodra itokani sara. Tukuna o koya vei iratou na dauqoli, au na qisi kemudou mo dou gonedau ni tamata. Ira oqo era tu ga i wai, era tu ga i baravi. Era sega ni dau kauwaitaki soti sara tu vakalevu. Na marama oqo e a biliraki mai, era sa lako mai na tamata, era sa kauta mai na vatu me ra mai tukuna vei Jisu, tamata oqo e dau tagane. Me sa vakaviri na vatu. Baleta na ivola e tukuna, ke dua sa cakava na ka oqo me taura na vatu, virilaki kina. Era sa kau vatu tu mai. Sa tu kece na vatu i ligadra. Sa mai waraki Jisu ga. A qai vuki sobu o Jisu qai volavola ina vuloa. Koya vei kemudou e sega vua na ivalavala ca, taura na mata ni vatu, wirika. A cava sa yaco na vatu? A tevu qera yadudua. Qera yadudua, era sa dui lesu taucoko tale. Sa qai tarogi koya na yalewa, e vei o ira oqo? Era sa yali kece ga. Lako, kua ni cava? Kua ni valavala ca tale. Isa, Jisu dau nodra itokani na tamata biliraki, tamata vakaloloma, tamata biu. Qori na nona itokani. E vakamalumalumutaki koya ka kauta vua na itovo ni tamata vakacava? Sa yaco mai na gauna me ratou lai veiyavu kina, ratou sa vakarai tu na tisaipeli. Qo na cakacaka e daru cakava ga na bobula ena veivalevale. Dua sa lako vulagi, lako mai, lako mai dua na bobula, ena mai vua na yavana. Ia i ke ratou sa veiraici toka na tisaipeli, o cei sa na cakava na cakacaka oqo me vaqarai mai na bobula? O cei beka na bobula e tiko i ke? Ratou qai kidacala. Ratou sa raici Jisu ni sa taura mai na isolo, vesuka i tolona, a tekiduru sobu me vua na yavadratou. A cava mai vei Pita, tukuna o koya, Turaga kua, kua ni tarai au. Turaga kua. A cava tukuna o Pita, tukuna o Jisu? Pita, keu na sega ni cakava vei iko na ka qo, iko na sega ni rawata vei au e dua na kaukauwa. Sa qai kaya vaqo o Pita, i Jisu, me kua wale ga ni yavaqu, au luqu taucoko. Tukuna vaqo o Jisu vua, na tamata sa papitaiso oti sa rauta ga me vua na yavana. Kemuni turaga kei na marama, oqo na system e dodonu meda dau cakava vakawasoma ena veivula tolu. Meda vakabulabulataki tiko kina na noda veiwekani vata kei na Karisito. Me vakavulici keda tiko ena itovo ni tamata yalomalumalumu. A sa kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi. Qo. Ka vakamalumalumutaki koya. Kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi. Na tevoro e sega ni cegu. Dina ga ni sa sega ni rawati Jisu, sa qai vakayagataki ira na bete, o ira na lewe ni lotu. Vakayagataki Jutasa, na nona itokani sara ga. Me veretaki koya. Dua na ka vakadomobula se vakacava? Rogoca, e vakayagataka na matanitu kei ira veiliutaki na tevoro. A ra sa via sereki Jisu ko Pailato. A sa kaci ka kaya, vakota ga ki na cava? Vakota ga ki na kauveilatai. Na tevoro lai vakayagataki Pailato sara ga. Pailato, sereka na tamata qori. Sereka na tamata qori. Tamata sa qai kaya mai, me mate ga, me mate ga. Me mate o koya. Kila o cei vakauqeti ira tiko mai na tamata? O cei? O cei vakauqeti ira tiko mai na tamata me ra kacivaka mai me mate o Jisu? O cei? E sega. E sega ni o Setani. O ira na lewe i lomalagi. O ira agilosi era vinakata o Jisu me mai soro. O koya e tu vata kei ira lewe vuqa. Vakota. Ia tevoro, Pailato, vakayagataki Pailato na tevoro me sereki. Baleta me kua ni yaco na nona cava? Kila tiko na ikava ni ulu-ni-gata e via tarova na veisorovaki nei Jisu. Me kua ni yaco na isoro, me ra bula na kai vuravura. Qo. Era sa qai gumatua sara ka tabalaka na kaci ni ra sa kerea me vakoti ki na kauveilatai, ka me sere vei ira o cei? Ko na tamata daulaba qori, biuti koya mai vei keimami. Vinaka me keimami tu vata na tamata daulaba, me labati keimami tiko. A tamata dauloloma, a tamata vinaka qori, vakota ki na kauveilatai. Sa veicalati sara ga se vavei? Era a beitaki koya, ia e cava? E lomani ira ga. Kaya vaka o Jisu, kakua ni cudruvi ira, ni ra sa sega ni kila na cava? Na ka era sa kitaka. Sa rogoca? Era sega ni kila ni kaya tu na ivosa, na iVola Tabu, na veiyalayalati makawa, ni o koya me na mai mate me isoro. Sa vosa kina o Jisu, Tamaqu, vosoti ira ga, baleta ira oqo era sega sara tu ga ni kila na ka era cakava tu oqo. E sa cavuta sara tu ga na vosa o Jisu vei keda na lewe ni lotu ni Kavitu, eda bula ena iotioti ni gauna oqo. Lelevu vei keda sa sega tu ni kila na vinaka kei na ca, na dina kei na lasu, na savasava kei na tawa savasava. Sa coqa vata ga e matada, balavu ko mere, lekaleka o vinai, sa kalasi vata ga kei ira kai vuravura. When the world sick, we sick. A sega ni dodonu me vaka kina. Koya oqo sa qai tukuna, isa, era sa qai saga me ra beitaki koya. E bula ni a qai veivutuni o Pita kece. Sa lili ena dua na vunikau. Nona qai lai realize-taka na veigauna taucoko e dau cakava kina na ka oqo o Jutasa, e vakabulai koya tiko ga o Jisu. Ia o koya oqo, sega ni kila o koya ni sa kena icavacava sara ga sa lako tu oqo. Psalms 41:9 says, "Even my close friend, in whom I trusted, who ate my bread, has lifted up his heel against me." Judas was chosen to fulfill the plan of God. Na Kalou e digitaki Jutasa me vakayacora na parofisai ni Kalou. God's plan will always be accomplished. Na inaki ni Kalou me mai mate o Jisu Karisito. So somebody must sell him out. Judas. Sa qai kauti mai o Jutasa me mai cakava na cakacaka oqo. Rogoca. Ia na we ni kena kuita eda sa vakacava? Sa saga vakaukauwa na tevoro me rawati Jisu ena veivakacacani, ka me tarova na nona veisorovaki. Sega ga ni rawa. Tou sa rairai oqo ki na kauveilatai, na iotioti ni sin ena nona sasaga na tevoro. Vica vata na sin au sa vakaraitaka vei keda. Nona saga na tevoro me tarova na veisorovaki nei Jisu. E vakayagataka na matanitu me vakalialiai koya, ka daramaka e uluna na isala wa vakavotona, me vakarautaki koya kina me soro kina. E kaya ga o Jisu, Tamaqu, kevaka sa cava? Rawa me kau tani vei au na bilo oqo, ia me kakua ni yaco na lomaqu, me cava? Ia, yaco ga na lomamuni. E saga vakaukauwa na tevoro me soro ko Jisu ena kaukauwa ni veivakararawataki e vakayacori vua. E dua na turaga qai mai vukei Jisu, ia me kakua ga ni vaka na noqu lewa, me vaka ga na cava? Dua na turaga mai vukei Jisu na gauna sa lako mai kina. Na turaga oqo o Saimoni na kai Kirini. O na luvena e dau lako tiko ka vakamuri Jisu vata kei ira lewe vuqa ena veigauna e lako voli kina o Jisu. Ni dau lesu na cauravou oqo i nodratou vale, lai talanoa vei tamana. O rau tiko ga mai veikau. Kaya o koya vei tamana, i tata, e dua na turaga oqo. Yalovinaka, o iko mo lako mada mai, lai vakarorogo mada kina. Sa qai nakinaki o Jisu me lako mai on that Friday morning. Nona lako mai o Jisu, siro mai na vanua e lako mai kina, lako mai na street, moni street sara i sa na dua. Raica o koya na lewe vuqa ni ra lako tiko mai na street i sa na dua. Dua na tamata e cola tu mai dua na kau levu. Sega ni kila tiko o koya, o koya sara ga via mai raici koya, me mai vakarogoci koya, sa i koya na tamata era cola tu mai na kau oqo. Ka ra muri koya tu mai na lewe vuqa. O Saimoni na kai Kirini, o koya e matataki ame ena lesoni na ikarua ni uluigata vei iratou na kawatamata e tolu kau a vakamacalataka. Ame, Jefeca vata kei cei? Semi. Ia ni ra sa tubera yani, era sa taura e dua na kai Kirini, ko Saimoni na yacana. Ko koya e lako mai na loma ni vanua o Samaria. A ra sa tauca vua na kauveilatai me colata ka muri koya. Sega ni kila tiko o Saimoni ni o Jisu ga ko a tukuna vua na luvena, sa i koya sara ga oqo. Satan's last chance, oqo ena kauveilatai. Round number 2. Na round number 1, ya mai na were o Eteni, au sa vakamacalataka oti ena imatai ni uluigata. Na tevoro vata kei na gata levu, nodrau vola tiko oqo, three round bout. Na gata levu vata kei iko. Three round bout. In a three round bout, rau veivala kina kei Jisu. Na Revelation 12, sa wini o Jisu. Sa kau tani mai o koya e lomalagi, sa mai tiko i vuravura. Qo na round 2. Round 2, e challenge taki Jisu na tevoro. I will challenge you, but come down on my planet. Na earth qo sa soli tiko vua na tevoro. I challenge you here. Karua ni valataki vanua oqo. A sa kaya vei Jisu ko koya, kemuni na Turaga, nanumi au ni kemuni sa lako mai na nomuni cava? A sa kaya vua ko Jisu, au sa kaya vakaidina vei iko, ena siga edaidai daru na tiko kina mai vei? Ia o koya na ikarua ni kaivesu. Sa voleka sara tu ga na tolo, o Jisu sa cuva tu na uluna. Sa vakarau me solia na yalona me sa mate. Qai rogoci koya na kena ikarua ni tukuna mai, yalovinaka, vakabulai iko vata kei keirau, ke o sa Luve ni Kalou dina. This is the last time e cakacaka kina na tevoro. Au sa cavuta oti na vosa ya vakavica. Kevaka ko sa Luve ni Kalou, e se temaki Jisu mai, tukuna vaqo, kevaka o sa Luve ni Kalou. Vale ni veilewai e tukuna o koya, kevaka ko sa Luve ni Kalou. I ke sa mai tukuna o koya, kevaka ko sa Luve ni Kalou, vakabulai iko kei keirau. Gauna oqo, koya na kena ikarua e wili tu ena sanadua, sa raivuki mai ka saravi koya na tamata oqo. Jisu ena kedrau maliwa. A qai vosa vua, iko dua na tamata lialia. Sa rogoca vakavinaka ni cavuti mai na vale ni veilewai na bogi, oqo na Luve ni Kalou. Na vosa ya sa qai matacaka kina o Jisu ni sa vakarau mate. Qai raici koya na matana tiko vei koya na cauravou e vosa tiko oqo. Qai sense-taka na cauravou oqo ni raici koya tu mai o Jisu. Na gauna e sota kina na matadrau, qai raica na cauravou oqo na loloma ena mate i Karisito. A kerea sara ga vakavinaka vua, yalovinaka, qai nanumi au ni sa lako mai na cava? Nomuni matanitu. Kaya vua o Jisu, ena siga ga edai daru na tiko kina mai vei? Sa sega ni na qai bula tale. Ia sa soli vua na bula tawamudu. Sega ni dau curuma e dua na valenilotu, tabutabu lotu, criminal, very hard criminal, vakamate tamata. Sa tukuni me vakamatei. Ia solia vua o Jisu na bula tawamudu, just like that. Qai vakacava o iko o lotu tiko na veisiga? O cakava tiko na cakacaka vinaka. Ena qai sega ni rawa vakacava na Kalou me solia vei iko na bula tawamudu? Rawarawa sara me solia vei iko. Na turaga ni valu, na kena ikarua. O koya na tamata daumutaka oqo, e a matataki Jefeta. This is representing Jephthah. Ena scene ya, me ratou sa mai talala na iVakabula kei vuravura, na kawa e tolu mai vei Noa. Departed after the Tower of Babel. They were brought together at the foot of the cross. Surely, they will be there when Jesus return. Na siga lesu mai kina, o ratou na kawa e tolu oqo, o iko kawa mai kina. Qo, kena ikatolu qo, turaga ni valu, Semi. Ko na turaga ni valu, koya soli vua na assignment, laki vakamatei iratou na le tolu qo. Rogoca, ia ni sa raica na turaga ni valu na ka sa caka, ka vakarokorokotaka na Kalou ka kaya, e dina ga sa yalododonu na cava? Tamata qo. Tavia na lomaserena. Ni sa yaco na kurukuru, sa raica na ka levu sa yaco, sa ka vakadinadinataka o koya. E dina sa Luve ni Kalou ko koya oqo. Qo dina e dua na tamata yalododonu. Qori e vakatakarakarataka o ira na kawa nei Semi. So all the three from descendants of Noah were there at the cross, at the foot of the cross, to see Jesus off. Me ratou mai vakadinadinataka na vakacabo isoro sa mai cakava o Jisu ena vuku ni valavala ca ni kai vuravura, a leqa mai kina na gauna nei Ivi vata kei Atama. Kemuni turaga kei na marama, qo na ikava ni uluigata. Na nona saga na nona igu me vakamalumalumutaka na nona veisorovaki o Jisu. A rau sa qai veivinakati, qo na Luke wase 23 qo. Na mate nei Jisu qo na ka e kauta mai. A rau sa qai veivinakati tale na siga ya o Eroti kei Pailato. Na mate nei Jisu e kauta mai na veivinakati tale. Tikina e 18. A ra sa sosoraki vata kece ga ka kaya, me kau tani o koya oqo, ka me sere vei keimami o cei? Dua na tamata criminal, hard criminal, e sereki. Na basika mai nei Jisu e rawa ni sereki na criminal. Se ivalavala ca cava sara mada e tiko vei iko, e dredre ni o sereki, e rawa ni sereki vei Karisito. Kaya na tikina e 35. A ra sa tu na lewe vuqa me ra vakaraica, ko ira tale ga na turaga era sa vakalialiai koya ka kaya, o koya sa dau vakabulai ira na tani me kei vakabulai koya, kevaka sa Karisito ko koya ka digitaki ni Kalou. A ra sa lewe vuqa sara era sa muri koya, kei ira tale ga na yalewa, a ra sa tagi ka tagicaka. A ra sa vuki vei ira ko Jisu ka kaya, oi kemudou na yalewa ni vei? Jerusalemi, dou kakua ni tagicaki au, ia dou vakacava? Tagicaki kemudou ga kei ira na luvemudou. A sa vosa vakacacataki koya e dua vei rau na tamata caka ca, ka rube tu ka kaya, kevaka ko sa Karisito, ko iko, vakabulai keirau tale ga. Turaga kei na marama, departed after the Tower of Babel. They were again brought together at the foot of the cross of Jesus. O cei soti? Qori, o Simon of Cyrene. Koya e a colata na kauveilatai nei Jisu. There is no other person on earth that will be able to carry the cross of Jesus except this man. Tukuna vaqo o Jisu, o koya sa via muri au, kakua ni muria na lomana, me colata na kauveilatai nei cei? You cannot carry Christ's cross. O Simon of Cyrene ga colata. O iko mo colata ga na nomu kauveilatai ka vakacava? Ka muri tiko. Qori o koya e dua. A sa kaya vei Jisu ko koya, kemuni na Turaga, nanumi au ni kemuni sa lako mai na nomuni matanitu. A sa kaya vua ko Jisu, au sa kaya vakaidina vei iko, ena siga edaidai daru na tiko kina mai vei? That is the penitent thief. Matataki Jefita. Qo na kena ikatolu. Ia ni sa raica na turaga ni valu na ka sa caka, sa vakarokorokotaka na Kalou, ka kaya, e dina sa yalododonu na tamata oqo. That is the Roman centurion, Shem. Departed after the Tower of Babel, brought together at the foot of the cross. Surely these three descendants will be there to receive Christ when Christ comes from the skies, when he returns. Vei keda na lewe ni lotu, iko e dua vei iratou na le tolu oqo iko kawa mai kina. Namaka na siga oya. Jisu ena bogi na siga oqo sa qai tukuna vaqo o koya, "Ia Tamaqu, au sa cava? Au sa solia na yaloqu ki na ligamuni. I now give myself as a sacrifice. I am the sacrificial lamb." E au meu isoro ni tamata. Au sa solia au meu sa nodra isoro na tamata. Qo sara ga. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou sa cava? Solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na cava? Baleta ni o Jisu sa solia na yalona vei Tamana. I now give my life to you. I am the sacrificial lamb. Let the people of the world live. A dua na veivoli bibi na veivoli a caka vei kedaru. Se vakacava? E vakacava na nomu kauwaitaki Karisito nikua? Me tekiduru kina na duru kece ga ena yaca i Jisu. Mai lomalagi kei vuravura, kei na ruku i vuravura. Me vakatusa tale ga na yame kece ga ni sa cava? Turaga ko Jisu Karisito, me vakarokorokotaki kina na Kalou na cava? Na Kalou na Tamada. Da vakarokorokotaka na Tamada, baleta e soli Karisito me noda isere, me noda isoro. Na ikava ni uluigata, sa mai saga na tevoro me vakatarova na nona vakacabo isoro, e sega ni rawata. Ia oqo ni da sa kila na cava? Sa kena gauna. E Vakatakila 12 tikina e 4. Koya me kania sara na Luvena sa qai sucu mai. Ia ko ira kece ga na tamata era sa lako mai me ra raica na ka oqo, ni ra sa raica na ka sa caka, rogoca ira na tamata oqo. Era sa tavia na lomasadredre ka lesu tale i nodra vale. E sega ni vakaibalebale vei ira na mate nei Karisito ena siga ya. All they do, they put their hands in their breast and walk back home. Rogoca. Ia o ira kece tale ga na wekana kei ira na yalewa era sa muri koya mai Kalili, era sa tu vakayawa ka raica na veika oqo. O iratou na wekana kei iratou na yalewa era dau muri Karisito, how far were they from the cross? Very close or very far? Very far away from the cross. Rogoca tale qo. A sa kevutaka sobu mai e dua solega e dua na isole lineni, ka vakotora ena dua na ibulubulu sa ta ena vatu, sega ni vakotori kina e dua. O cei qo? Qo o koya na tamata a lai kauti Jisu mai, member of the Sanhedrin. Lai kauti koya mai, me mai maroroi koya na ibulubulu. Ia ko iratou tale ga na yalewa, the women, eratou a lako vata mai ki Kalili, eratou sa muri yani. A ratou sa raica na ibulubulu kei na ivalavala sa koto kina na yagona. A ratou sa lesu tale ka vakarautaka eso na cava? Kaboi vinaka kei na cava? A ratou sa vakacegu ena siga ni vakacecegu me vaka na ivunau. Rogoci au sara vakavinaka. When Christ was born, e a kau vua na ilumu kei na kaboi vinaka? Io se sega? Exactly the same as when he died. Era caka tale ga vua na ka qo. E a caka vua ni se qai sucu. E a caka tale ga vua ni sa mate. A ratou sa lesu tale ka vakarautaka na kaboi vinaka kei na ilumu. A ratou sa vakacegu ena siga ni vakacecegu me vaka na ivunau. E sega ni vakoti ena kauveilatai na ivunau ni Kalou. Kemuni turaga kei na marama, sa mai taluva oti na isulu ni yalododonu. Sa mai dabe tu na ikarua ni na system ni tevoro. Sa mai vakarusai na system ni Kalou. Sa saga na tevoro me tarova na veisorovaki nei Jisu, qai sega ni rawata. Mataka au na tara na ikalima ni uluna vata kei na ikaono ni uluna. Na one world order. Au via sureti iko oti na vakasigalevu ni mataka. Kakua ni o kana vakasivia se o lako vakayawa. Au dua na ka au dau taleitaka vei noqu tau qo. Qo na ka au dau taleitaka vua. O koya time, 7 na kaloko na siga keirau sa tu ina ke, tolu ga na tamata sa start. Tolu ga sa start. Koya tale ga na gauna ni mataka e sa tukuna na vuli, sa na vuli. E tawa na valenilotu, sega, sa na caka na vuli. Ia kevaka o via kila na uluigata e rua ya, kua ni calata na sigalevu ni mataka. Oti na vakasigalevu. Kua ni kana vakasivia, dou moce. Come again? Kua ni kana. All right. Qai nodra qori. E? Vinaka vakalevu. Qori na italanoa ni nona mai veisorovaki o Jisu Karisito. Taro levu via taroga vei iko qori, a cava? Vakacava o iko? Vakacava o iko? Will you also love him? Koya sa lomani au me vakacava? If you love him, obey him. Very simple. If you love him, just obey him. Meda sa cuva ena masu. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo. Tamai keimami vakalomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Isi Turaga Jisu, dina ni keimami rarawataka na nomuni a mate, keimami rarawataka ga na ka e caka vei kemuni. Ia ko ni a sa soli kemuni oti rau tu vei Tamamuni, ni o ni sa na mai mate. Vinaka vakalevu na veisorovaki o ni a vakayacora. Ke a sega na nomuni veisorovaki Turaga, o keimami e sega ni keimami lotu tiko na gauna oqo. Keimami sa vakavinavinaka ni sa ka dina tiko na nomuni vosa. Sa na dina sara tale ga na nomuni lesu mai, me vaka sa dina na nomuni a mai veisorovaki. Ni vosa kei keimami ena loloma kei na vakacegu. Ni vakalougatataka saka na Siga Tabu. Maroroi ira na nomuni tamata ena ilakolako lesu tale ki na nodra itikotiko. Vukei keimami me rai matua tiko vei kemuni ka tatakube ki na nomuni dina. Keimami vakavinavinaka. Kerea saka tiko na veika oqo ena yacamuni tabu, na yaca i Jisu na neimami isoro, sa neimami iVakabula.